Hello, welcome back to my channel. Sob manu bi aji bi bhal ase koina bhabna kuri ase de. Moi yate aji survey te aise de. Lekimo Hydro Project etu line ground te ahi kena bohi ase de. Apni khan ke bi dikhai dibo. Kinika pani tu kinika stock kuri kena ase, moi apni khan ke bi dikhai dibole ase de. Morom kurina notun video ase koile skip nakurina sai dibi aro like aro share kuri dibi. Aro morom kurina apni khan para skip nakurina sai dibi de. So, tai para loi kena aise de. Tai para loi kena aise. Like, share, comment kuri dibi. Aro sabi, tai la gari na. Tai la gari te para aise de. Sabi de. Enika ase. Aro sai sabi line ground tu na. Etu ase de, etu tar, etu power house tai de. Survey mate. Hoile bi survey tu u age te ase. U age te ase. Etu survey, etu line ground ase de. Line ground ase etu. Nagaland te etu bi second hydro project te etu number one te ase de. Doyang laga rivers laga next tu etu ase. Bishi bhal ase de. Sabi. Enika ase de. Moi khan la view tu enika. View bi bhal ase, sabi. Aro pani tu sob enika stock kurina ase. Sai labi. Aro moi laga wife na, ami la maiki ase de, sai labi. Sabi. Enika ase na. Enika ase, moi ekta ekta para dikhai dibole ase. Sai labi de, etu moi laga kokai ase etu bi. Aro sabi, ghor ase na etu. Yate etu khan check kore na, yate manu khumai de, manu para duty kore. Etu ghor tu, ghor te. Sabi na. Sai sai. Na, pura line tu na, pani laga view tu sabi. Etu kon, ship bi berabole aram pari jai. Yate na, ship bi berabole paribo. Boat khan na, aram para berabole paribo. Sabi, sai sabi, enika ase. Ha, ha. Enika ase de, aro etu up te sabi, etu bi olop enika ase na. Sai labi. Enika ase. Na. Mukui tu enika hoi jai na. Aro morcha bi sabi toh eman bhal para olai jai kena ase na. Morcha bi na bhal para thuri kena ase sabi. Yate na kobi aro phul kobi. Yate para moi khan Salomi manu khan bishi harvest kure de. Time te thik bikai de etu. Bishi bikai de de etu khan. Mul hi ase de etu. Pura mul hi ase. Mul hi ase etu. Sai sai. Mon dukh lage koi. Kita etu season bungsibo sob etu pura yate para hi pura etu kobi aro etu phul kobi, banda kobi na. Etu khan bishi thue de. Sabi. So, ita tu koa nishina sob manu para bi alchi nakurina sai dibi. Aro kiman moi etu khan la jaga tu sob koi dise na. Etu ki ki harvest kuri ase sob koi dise. Etu nishina season te tu February tak tu bikai. Etu para morom kurina moi khan etu season te moi bi ita tu ahina photo loina moi video shooting kurina ahina moi content te hoile bi hali dibo. Etu para time te sai dibi de. Aro moi aji tu ini free time howa para ini berabole aha laga ase. Etu para eku nahoise koile first to last tak sai dibi, skip nakurina sai dibi de. Aro koa nishina next video te bhal para log kuribo. Thank you, bye bye.